Hello, sopi u le nao te nabonchauvin jingkah pha. Nom mama jinge, jingkah pha eipeu Pathen chu thangvah in um hen lang. Nikho pha jong eipeuvin, huitheng jong eipeuvin, tu jingkah hi mei aumin, anom mama jingin, lunggel jong fresh het jingin. Hijeh chun Pathen thangvah in um hen lang, athi melpoi jan choldo nauva lungmong sela eihin jan choldo sah uva, duty te ho hung kipo in, lungmong sel hung kipo in, tun hung kithouvin, mei te ho hoi mama jingin chu vet le. Mei umin, adap setset in, avot setset in, gam hi anop mama jingin. I thinglhang gam u ahoina hiche ahin, huitheng umna mun ahin, chutah jongle i lunggel, hiche ho hi vetna kona thingna louna imu a kona i lunggel hi fresh het jing thei ahin, mihem a dinga sei dinga depression, kingaisetna nei ho dinga i thinglhang gam u hi atobang umlou hi veuvin. Tui itile tui theng kimuna hi, thingna louna itile eng setset a, amun, namun ahin, chutah jongle huitheng jong hi, huitheng umna mun jong hi, thinglhang a, thinglhang gam u hi ahoina hi eihon isem hoi be diu ahin. Hijeh chun tu jingkah tobanga i gamsung hi ahoina ho hi phatechan jong kahin vetsah jou pon, ipi jeh inem itile, akah koma hile meijin nikho aumin, akah koma hile akihon nikho tamjo ahin. Anom mama jing e thinglhang gam u. Tui jong theng setset thei ahin. Tui lonna jong atamin, tui jong anengin. Hijeh chun i thinglhang gam u isem hoi utin, hithei henlang hile school, college ho chan gei jong i thinglhang gam u vaipaten kisem hoi henlang, thinglhang gam i town kiso thei henlang hile aphat a pha ding ahi. Mun khat na hin in 500, 600, 1000 ti ho kicheng thei henlang le hoi a hoi ding ahi. Hiche thinglhang gam u hoina ahin. Hijeh chun i lhaso lou diu, hapanai pan diu. I lhaso khah uva le eiho vangset diu, koima vangse ponte, eiho, i nam mipi te ho, eiho mama i vangset diu. Eiho kipat lou uva hile. Hijeh chun lhaso louvin, hapan un tiuvin, i lhaso u hi poi tua hi, i hin dalhah u chomkhat kah dinga hin. Anunglo ding pa chu eiho kin ahi. I nunglo jou uva hile, eiho thu, i nunglo jou lou uva hile, eiho thu ahi. Hijeh chun eiho i kipat diu ahi. Hiche hi thinglhang gam u hoina veuvin.